Kame-ik ta dokokji apotsi kadokave ta thurlo tame unpo, kame-ik pen ta jokpo. Debate lang, batai debate lang, kolam nang debate lang. Sitame itum laso debate abang, mesen debate paponji aphan, kopilo klem nangponji nonke. Positive kopilo itum lo. Je ilitum chesong bom vangbomlo. Sita akaprek kaprek kachesong pen damlong pulote Assam along penan kechunche si penan theklong. Je Assam movement ahut kachesong. Halaso Assam along thurpet AGP lapen AASU atum student organizations lapen ke penan a-organization atum thurpak pen kachesong Assam Accord 1985 so alam do non anta kechunche dopik lang lapen chunche lang. Sita pini nangtum abangke mohet MP akehai ta theklong thanlo je non nangtum pini pen ningkan phli. Government, state government. Laso lamdon along kachetok kechok tak latum pini abangke katalon lo ningkan phli kechok, laso katalon along neliphan manpeng alvisar poson si neli kachetoklo. MP akehai ta do, MLA akehai atum ta do. Lasi prapjin pen 125th Sixth Schedule Amendment ji aphan netum kapachunji aphan non Delhi ta dampo, lapen next a-parliament along ke laso a-bill kevanji aphansi bor-iponpo. Lapen anparta me alangtum case kedo-an state government pen chingvaisi laso ke close ji aphan ta neli SP aphan ta hangdetlo, lasi laso a-case tame kapejut-etji aphansi neli atum aphan lamchak pi. Sir, Welfare Council, sir? Welfare Council ke prapjin pen non laso October achiklo Assam State Assembly along place po, lapen place det pen aphi along te Welfare Autonomous Council abangke sengponpo. Sir, amule cheque pini aphan, la song throk atum aphan kipi do pu la ba metu ke no ke cheque po? Cheque ha. Cheque, company pini ke. Dokmoka along kipiji pu amo SP sir kaningje. Mane laso atangka ke 6 kuti abangke loan ta kali, thang ta kali pu. Tera labang neli mo pini neli klem mo de. Labang SP aphan arjulang dei.